Юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑматкун Чӑваш Енре черетлӗ сывлӑхпа спорт кунне йӗркелеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2014-мӗш ҫултанпа кашни уйӑхрах ирттереҫҫӗ. Республикӑра халӗ 4 пине яхӑн спорт ҫурчӗ ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче 11 стадион, 700 ытла спортзал, 70 яхӑн бассейн, 3 пин ҫурӑ ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тата фитнес-зал. Сывлӑхпа спорт кунӗнче ҫак объектсене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Малашне уйӑхра пӗрре Чӑваш Енри аслӑ шкулсенчи бассейнсемпе спорт залӗсене те укҫасӑр кӗртӗҫ. Эппин, ӑҫта каяссине тӳрех палӑртмалла, шӑнкӑравласа ыйтса пӗлмелле. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫак куна уйӑхсерен чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӑл вӗсемшӗн хӑйне евӗрлӗ уяв. Сывлӑхпа спорт кунӗнче ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетни физкультурӑпа кулленех туслаштарать. Ҫакӑнтанах республика ҫыннисем наци кросӗ, Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ спорт уявӗсене хутшӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата икӗ сывлӑхпа спорт кунӗ юлчӗ. Вӗсем чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тата раштавӑн 16-мӗшӗнче иртмелле.